Pernahkah kamu berpikir, kenapa iPhone bisa mengenali wajahmu dalam sekejap atau mengedit foto dengan sempurna? Semua itu karena Neural Engine, otak cerdas di dalam prosesor iPhone yang bekerja tanpa kamu sadari. Neural Engine memproses data wajahmu 30 kali lebih cepat, membuat Face ID selalu akurat dan cepat. Fitur kamera juga dibantu oleh Neural Engine, mengoreksi cahaya dan detail secara otomatis. Kalau kamu baru sadar sekarang, like videonya, komen pendapat kamu, dan subscribe biar nggak ketinggalan fakta modern selanjutnya.